Rimchaksoa sakantikon ia video-na, ia video ge·sa earning application-ni gimin na·simangna ra·bataiaha, ia application-an Sabills ong·a. Na·simang ia application-o maming dakeba kena gita nangjaba, na·song da·oni ka·genchimode gongsa tektekba na·song loss dongjaba, na·song 100% lap ong·gen na·simangna aganatenga, na·simang ka·e nibo dake nibo, unosa na·simang jekoba agana gita man·gen mo. Uni gimin ia application-o bang·a man·gnirang donga, mairangko mai dake baita man·genchim iarang gimikko na·simangna video-o sulsul talatenggen, na·simang video-ko a·bachengoni bon·aona niangbo, unosa na·simang agananirangko knagen. Aro ia application-ora mai dake register ka·na gita nangachim aro mai dake recharge ba deposit ka·genchim iarang gimikko na·simangna aganagen, na·simang video-ni a·bachengao ba bon·angachibak ba jatchiorang ong·naba donga, na·simang video-ko sulsul nibo, na·simang talataniko step by step ma·sina gita man·gen. Uni gimin ia application-ni gimin da·ode hai sulsul niangna. Da·ode na·song ia Sabills application-o register ka·ani ja·mano ba login ka·atani ja·mano na·simangna indake page open ong·bagen, na·simang iano nikna gita man·enga, dingtang domsrangko nikna gita man·enga. Recharge na·a iara recharge ka·na gita man·gen, withdraw ia gita withdraw ka·na gita man·gen, bonus na·a bonus-ko claim ka·na gita man·gen. Aro ia download inggipao na·song ia application, Sabills application-ko na·song download ka·e rakkina gitaba man·gen, download ka·na sikenchim ong·ode mo. Aro na·simang ia task inggipao nikna gita man·enga, ia na·simang nikna gita man·enga. Upload selfie. Na·a ia profile baksa, ia Sabills application baksa nang·ni mikkangko upload ka·genchimode, ianiba na·songna 15-ko man·gen namo, na·simang iano dingtang dingtang searangko nikna gita man·enga. Mai mai dake man·genchim na·song ianirangko an·tangtang name dake check ka·na gita man·gen ne. Aro da·ode na·song dake saldotbo na·simang iarango dingtang dingtangrangko check ka·na gita man·gen. Da·ode na·song mai dake mai dake man·genchim na·song nikna gita man·gen. Da·ode ia team salary ingipao na·song click ka·e nigenchimode ia team salary-nikoba na·song income-ko man·gen. Ianiba na·simang iarango team salary-rangko gimikko na·song details ong·e check ka·na gita man·gen. Na·song iano nikna gita man·enga. Baita baita ong·o baita man·genchim iakode anga aganatjawajok. Na·simang name dake nirikskaibojokmo. Na·simang iano ma·sina gita man·aigenok. Aro na·song an·tangtang register ka·genchim ong·ode na·song register ka·e an·tangan check ka·na gita man·aigenokmo. Da·ode iako back dakadaina. Aro na·song nikna gita man·enga monthly salary. Monthly salary-ba iano dongpila dakasa mo. Ia monthly salary-o click ka·genchimode nikna gita man·gen. Ianiba na·simang monthly salary-ko name dake niangbo ia junior team leader. Nang·o ia team ses member sak 50 ong·genchimode, active ka·bara sal 50 ong·genchimode, nang·na 10,000-ko on·genna. Aro ia senior team leader, na·a ia sak 100 nang·ni ka·mao ka·giparang ong·genchimode, monthly salary na·simang nikna gita man·enga, 20,000, 20,000-ko na·a jao man·gen namo. Aro internship manager ong·genchimode, sak 300 nang·ni team-o ong·genchimode, 40,000-ko na·a monthly salary man·genna. Ian dake na·song monthly salary-rangkoba man·na gita amgenmo. Na·simang iano dingtang dingtangrangko check ka·na gitaba man·aigen. Uni gimin na·simang ka·na gita aratnabe, na·song iano nikna gita man·enga. Our authorization certificate. Iano certificate gimikan dongamo, certificate donga. Na·simang ia certificate-ko indake click ka·e niangoba na·song nikna gita man·aigen. Ian na ia Sabil application ba website-ni ian certificate donga. Na·simang iako name dake check ka·na gita man·gen. Ian certificate gimikan dongpila dakamo. Iano date gimikan donga. Na·simang an·tangtang name dake check ka·na gitaba man·aigenmo. Aro na·song ia invite ka·ani bonus-ba man·gen, ia invite bonus inggipa. Na·a nang·ni ripengrangko invite ka·na man·ode, invite bonus-ba donga. Invite ka·ani bonus-ba indin ong·ja, na·songna invite bonus-koba donsoenga. Na·simang nikna gita man·enga, nang·ni team nang·ni ka·mao ka·gipa, iana 500-ni active ka·genchimode, na·a baitako man·gen, 150-ko. 1800-ni active ka·genchimode, 180-ko. Ian dake na·song team commission aro team invite bonus-ko na·simang man·kugen ne. Dingtang dingtang man·gnirang bang·pret na·simang ia application-ode. Bang·bebea iano gimikkode talat sokjawanajok aro ia gimikko talatode video indakpile bakrogenmo, na·simang an·tangtangan check ka·e nina gita man·aigenok. Iano dingtang dingtang donga talatanirang, na·simang iano dingtang dingtangrangko check ka·na gita man·aigen. Ia application-ni rule ba niamrangkomo na·simang iano check ka·na gita man·aigen. Da·ode dingtangona re·bana gnigiparangona ia project gnigipana re·bana project gnigipao click ka·genchimode nikna gita man·gen. Project-ona re·baon project-ko nikna gita man·gen. Ian invest ka·e kamaignigipa, da·ode na·song ia komigipan 500mo. A·bachenggipan 500, na·a ia 500-ni invest ka·genchim ong·ode, sal 50-na validity, ia salanti 20 20 man·gen. Total income na·song 1100-ko man·skagen. Na·simang income bang·jana jaringna gita nangjawamo. Aie, inde danisan ka·ode indita lapan dongjade ia loss ong·gen imna. Indiba iano kamaignirang bilongen bang·a, na·simang ka·na gita man·gen. Aro ia gnigipade na·simang nikna gita man·enga ia 1800. 1800-ni na·a invest ka·genchimode sal 55-na validity, ia salanti 73-ko man·gen, total income 4015-ko man·skagenmo. Aro ian gittamgipako niangna, gittamgipade na·simang nikna gita man·enga, 4500-ni na·a invest ka·genchimode sal 50-na validity, sal 55-na salanti 189-ko man·gen, total income 10,395-ko man·skagen. Indiba na·song ia dal·a dal·ako ka·nambene, dal·a dal·ako ka·nambe da·ode, da·o a·bachengba dongode, an·ching gimikan ia 500-niko ka·na gita man·genmo, ia 500-niko ka·bo. ka·bo. 500-niko ka·e salanti 20 20 man·ode sal 55-ode 150-ko man·gen. Na·song chanchinaba donga, ia sal jokosa withdraw man·genko nimna, indiba indike ong·ja. Na·a ia 20 20-ko chimonge jin salo bisongni agangenmitam, 120 ong·genchim, 120 ba 150-kon mo. 150 ong·o na·songni bank account-o na·song withdraw ka·e ra·na gita man·gen. Indide 150-ode salo 20 20 napode bata salni ja·mano withdraw man·gen. Sal 5-ode 100, sal 6 mo. Sal 6-ni gisep gisepo sal 6 senge sengemna an·ching withdraw ka·e ra·na gita man·skagen, mamungni ningani dongja, ia fix ong·ja, salanti income, salanti withdraw. Na salanti withdraw balance ong·genchimode salantiba na withdraw ka·bo, mamungni ningani dongja, nang·ni bank account-o napaigen mo. Da·o ia team-o nang·ni team-rangko na nina gita man·gen. Aro ia team ingipaona an·tangni link-koba sakgipinna share ka·na gitaba man·gen ne. Na an·tangni link-ko sakgipinna share ka·e kamainade ia copy ingipa dongbamo, ia copy inbako iako copy ka·bo, ian dike copy ka·bo ne, dike copy ka·bo. Copy success ong·ani ja·manode na·a Facebook, WhatsApp, Telegram, YouTube, jekdaba nang·ni link-ko share ka·atbo. Je mandean nang·ni link-o join ka·giparang active ka·genchim ong·ode, na·a team commission-koba man·gen. Indiba register ka·mang mangna man·ja ne. Indiba active ka·na gita nanggen, active ka·osa na·a bisongni active ka·aniko man·gen. Aro salantiba man·pagen. Da·ode salary ingiparangkode na·sio na·simana talat man·jok. Ia salary-rangkode na·simana talat man·jokmo. Da·ode main-ona re·bana ian last-gipa talatanide ong·aigenogen profile ingipa. O, personal ingipa. Personal ingipa on detail gimikko nikaigenok, nang·ni phone number gimikko, income gimikko nikaigenok. Da·ode na·song nikna gita man·enga, da·o ango balance ian 116 ong·a. Maina register ka·on 150-kode free on·a, na·simangba register ka·ani somoion 150-kode free man·gen, aro anga salanti daily check-in daken, na·song daily check-in dakeba na·songba man·pagen mo. Salanti daily check-in dakeba na·song man·kugen ne, ia check-in ingipa donga, ia check-in box debe na·song salanti gong·gni gong·gniko man·genko. Indiba na·song iarangko chimong bibia inabe, chimong bibiaode basako an·chingara withdraw ka·na gita man·gen. Uni gimin na·simang invest ka·dapna gita nanggen. Invest ka·daposa an·ching profit-ko man·gen. Da·ode na·simana recharge ka·emna mesokotgen, anga da·o 500-niko ra·gen mo, 500-niko ra·gen. Da·ode recharge ka·na gita nanggen. 500-niko ra·nade recharge ka·na gita nanggen. Recharge ka·nade ia recharge ingipa dongamo. Recharge ingipao click ka·bo ne. Iano click ka·e na·song recharge ka·na gita man·gen. Na·song name dake nirikbo. Click ka·ani ja·manode na·simang recharge method nikna gita man·enga. Na·song ia recharge 1 gipa na·song click ka·aibo ne. Ia recharge 1-on click ka·aibo. Iano na·a recharge amount iano gabatbo. Na·a baitani recharge ka·genchim iano recharge amount gabatbo. Da·o anga gabatna. Beta 500. 500 recharge amount gabatani ja·mano na·simang nikna gita man·gen. Da·ode na·a recharge amount gabatani ja·manode recharge buko click ka·ataibojokmo. Click ka·atbo. Click ka·atani ja·manode indike re·bagen, da·ode na·song maigita pay ka·atgen, iano dingtang dingtang donga. Paytm, PhonePe, Google Pay, UPI, na·song jegitaba click ka·atna gita man·gen. Aro na·song nikna gita man·enga iano click to show QR code. Na·song QR code gitaba na·song recharge ka·na gita man·gen mo scan ka·e. Da·ode na·song ia click to show QR code ingipako sikdepgenchimode indike mesokgen. Da·ode na·song sakgipinni phone gitarangba nang·ni phone-o login ka·eba iako scan ka·emna sakgipinni phone gita recharge ka·atgenchimoba na·songna recharge napaigen ne. Na·song ia QR code gitaba iako screenshot ka·eba na·song recharge ka·na gita man·gen. Indiba da·ode angde ia Paytm gita direct ka·atgen, Paytm-on select ka·angen. Da·ode ia pay ingipako sikdepatna gita nangaigen mo. Na·song jegitaba pay ka·atbo, da·o anga Paytm gita ka·atgen, da·o anga pay-ko sikdepatenga. Da·ode re·angenjok, na·simang nikna gita man·enga. Please do not close this window. Paid successful mo. Successful ong·aha, angni bank account-nikoba, message-koba delete maiba re·angjokmo, re·angaha, da·ode na·song nikna gita man·enga mo. Da·ode na·song indike recharge ka·na gita man·gen ne. Nibo na·simang da·ode nikna gita man·enga, anga back ka·baha, na·song napjagenchimode refresh ka·bo ne. Da·o ango baita ong·jok, da·sio 118 bamo. Da·o 500 ong·ani gimin, 618 ong·jok. Da·ode ia balance-chi anga product buy ka·skagenok ne. Na·song ia balance-ko buy buy donaigenchimode nang·na gongsaba interest ong·jaba. Da·ode na·song ia project emrokona re·babojokmo, ia project-ko na·song product active ka·na gita nanggenok. Da·ode project-ona re·bajok, da·ode na·song nikna gita man·enga, ia 500-niko anga da·o active ka·atgen, maina anga 500-niko ra·nan maiba recharge ka·dajokmo, da·ode ia join gipao sikdepatna gita nangaigenok, ia join gipao sikdepatbo. Join-o sikdepatani ja·manode na·song ian details gimikko ma·sina gita man·gen. Iano indike saldo nina gitaba man·aigenmo. Da·ode na·song nikna gita man·enga aro ka·mao nikna gita man·taienga ia join gipa. Iako sikdepatna gita nangtaigen ne. Iako sikdepatbo. Success ong·aha da·ode anga active ong·aha. Angade ra·jok. Na·simangba ian dake komi batsrangba 500-niko ra·bo. Na·simang iano da·o ka·engon 100% na·simang loss dongjaba na·simangna aganatenga. Angaba an·tang ka·dongesa ka·enga, na·simangba an·tang ka·dongao ka·na gita man·gen mo. Da·ode personal-o nikna gita man·engjok, ianibo na·simang nikna gita man·enga. Da·o anga product active ka·atani gimin 118 sanjokmo dongrika. Da·ode total assets ingipa na·simang nikna gita man·skaenga. 500 inona total assets-ona tang·onbajok mo. Da·ode anga product active ka·ataniko. Da·ode anga product active ka·jok, salanti na·song nikna gita man·enga, order ingipa dongabamo ia. Order ingipao click ka·emna nang·ni product active ka·gipako na·a claim ka·na gita nanggen ne ia order. Da·ode na·song order-o click ka·jokode na·song salantian nikna gita man·engnokmo. Da·ode mamungkoba mesokjaenga, haida anga knalsa active iano receive ka·na nangnaba donga, ba nangjaba donga, mo ukode angaba agana gita man·kuja, maina angba gital ong·ani gimin. Da·ode na·song salanti iano product inggipao, my order inggipao click ka·e nibo, na·song receive ka·na nakatode, ba confirm ka·na tara nakatode, na·song confirm ka·bone. Da·oba anga da·osa invest ka·atani gimin, da·ode mamung dakeba mesokkuja, haida knal automatic income re·baenaba donga, da·ode ukode back takaitaina. Da·ode na·song nikna gita man·enga, ia balance-o nang·ni bank account-ona withdraw ka·na tara ia current balance-o 190 ong·na nanggen, 190 ong·on na·song an·tangni bank account-o withdraw ka·e ra·rokrokna gitaba man·gen. Na·simang salanti 190 ong·ata ong·ode, salantiba na·song bank account-ona withdraw ka·na gita man·gen. Da·ode withdraw ka·na skang gimik dakna skang na·a bank account-ko gapate ra·chengna gita nanggen. Nang·ni bank account-ko gapatnade na·a ia bank ingipao click ka·bo, iano nang·ni bank account-ko gapatbo. Na·simang nikna gita man·enga, iano nang·ni bank passbook-ara sani bimingchim mandeni bimingko gapatbo, iano bank account number-ko gapatbo, iano bank-ni IFSC-ko gapatbo, uni ja·mano send-ko sikdepatbo, unon nang·ni phone number-ona OTP-ko sokbagen, ia Sabills app-o register ka·gipaona, unikode iano OTP gapatbo, OTP gapate na·song confirm ka·bo, indake na·song an·tangtangni bank account-ko gapate ra·na gita man·gen ne. Da·ode na·song nang·ni bill-rangko niode ia my bill inggipa dongbo, ia my bill inggipao sikdepe nigenchimode na·song details ma·sigen, na·a baita withdraw ka·achim, baita banoni banoni income re·baachim, aro basako recharge baitani ka·achim, iarang gimikko nikna gita man·gen. Nibo na·simang nikna gita man·enga, ango da·o angni income gimikko iano na·song nikna gita man·enga, indake mesoktokaigen ne. Da·ode ia recharge-ba dongbo, ia recharge-o click ka·ode, na·a recharge baita ka·achim, basako ka·achim, iarang gimikko nikna gita man·gen. Aro na·a withdraw ka·a donggenchimode ia withdraw-o click ka·o nang·ni withdraw ka·gipa gimikkon mesokgen. Da·ode angni withdraw ka·a dongkuja, maina da·osa first time angba recharge ka·atani giminmo. Na·simang ianoniko withdraw proof nisona sikgenchimode bang·gija salrangni gisepo na·simang withdraw proof niksona gita man·aigen. Na·simang da·o a·bachengmode uni apsan ka·na gita man·gen. Na·simang ka·bo na·song 100% loss dongjaba lapko man·gen, na·simangna aganatenga. Aro na·song maiba customer support nanggenchimode ia mande sku dakgipa dongbomo, iano sikdepe na·song customer support-ko man·gen ne, iano na·song sikdepbo. Iano na·song customer service baksa golpo ka·na gita man·gen. Mai problem ong·engachim na·simang golpo ka·na gita man·gen mo. Da·ode na·song nikna gita man·enga ian WhatsApp. Ia WhatsApp ingipao iano sikdepe na·song WhatsApp gita customer support baksa golpo ka·na gita man·gen. Na·songni problem-ara maichim iarangko na·song an·tangni singna nangadike na·song singbo. Aro na·a recharge ka·manjokode nang·ni payment proof-rangko bisongna customer support-na watbo. Unode nang·ko guide ka·gen ne. Da·ode na·simangna ia application-ni gimin details-ko ma·siahabamo aro gimikko talajokbamo, uni gimin na·simang banoba ma·sirikgijani ong·genchimode na·simang comment ka·e na·simang janapbo, na·simangna talatna gita man·aigen. Uni gimin na·simangna aganatenga ia application-de ru·uti baigen aro na·song ia application-o ka·na mamung dakeba kena gita nangjaba, na·song 100% na·song iano lap man·gen. Uni gimin na·simangna aganatenga na·song jerang da·o a·bachengoni ka·gen. Video-ni description-o register ka·ani link donga, na·simang register ka·bo. Indiba na·songna sakantina aganatenga. Jerang na·song invest ka·jawachim, invest ka·jaode na·song register ka·naba nangja ne. Uade na·a register ka·emina ripengskarangna share ka·pret tanga uade man·jawa. Na·a invest ka·na gita nangtelgen. Na·a invest ka·osa nang·na income ong·gen aro na·a withdraw ka·e ra·na gitaba man·gen. Uni gimin na·song jerangan register ka·emina invest ka·na jakkalina gita sika, uarangsa na·song register ka·bo, video-ni description-o register ka·ani link-ko on·atenga. Da·ode ianora maidake register ka·na gita nangachim, hai da·o joljol niangna na·simang sabarangde chanchi changjaenggen, da·o na·simangna mesokatna mo. Register ka·ani video-ni description-o link donga, na·simang link-ko click ka·ode indake rimbagen. Na·song iano skanggipa register ka·na tara iano na·a phone number gapatbo, iano na·a nang·ni namnika gita gualjana gita gisik ra·na gita password-ko donbo. Uni ja·manode na·song ia send ingipako click ka·bo. Uno nang·ni phone number-ona OTP code sokbagen message. OTP code-ko na·song iano gapatbo. OTP code gimik gapatani ja·manode na·simang register inba nikenga. Ia register ingipako click ka·bo. Uandake na·a register ka·na gita man·gen ne. Ba na·a register ka·mangimin donggenchimode ia login ingipao sikdepe nang·ni phone number password-ko dokemina login ka·na gita man·gen. Na·simang iandake register ka·na aro login ka·na gita man·gen ne. Da·ode na·simangna register ka·anikoba aganatjokbamo, da·ode na·simang changaigenok, uni gimin recharge ka·na gimik dakna na·simang changaigenok, aro an·tangni link-ko sakgipinna share ka·na gitaba na·song changaigenok. Uni gimin na·song dakna sikgenchimode, ka·na sikgenchimode, da·oni gitalrimitingonin ka·bo, na·song loss dongjawa, 100% na·simangna aganatenga. Na·simang iano ka·ai, salanti 20 20 man·genchimode, sal 6-ni gisep gisepo, sal 6 singi singimina an·ching withdraw ka·na gita man·gen mo. Mamung neng·nikani dongja na·simangna aganatenga ne. Na·song jerangan ia application-o register ka·e invest ka·engachim na·simang angna contact ka·bo. Angni WhatsApp number-ko video description-o on·atenga, na·simang description-ko angni WhatsApp number-ko ra·emina angona contact ka·bo, sing·na nanganirangko sing·bo mo. Aro jerangan angni Telegram channel aro WhatsApp group-o join ka·kuja, na·simang join ka·bo, video-ni description-o link on·atenga, na·simang gital gital update-rangko man·sona gita man·gen. Da·alni video-de iano dontongaigenok, na·simang video-ko namnikgenchimode video-ko like, share, subscribe ka·na gita gualnabe, na·simang re·baba video-ko niangskana gita man·gen, na·simang nisoenggipa sakantikon mitela sakantikon, bye bye.